belai koktoma kotor kasai faikya Omorpur Jakrama Tuimao kisa sekang buma bai busajak nokni ongkhorei phaimani yagolo bumani mangkatui bosta khaikerajakke mankha aboni yagolo haina hai busajak jansarani JAMATIAni mangkatui manphika tiyok kupungsajak khe belai wanajangnai koktoma tibarasrungni bisingtibo belai wanajangnai koktoma kasaino phairek ni bagai bethajaka hayakaba tamni butharjaka tapso poyonto kokmani bisingtei serai ke sai mansugyako buthajanai janchina JAMATIAni kami tuju ompi tingoria kamini bino omor 13 bosorni omor hninai kokmani bisingtei saibo mankha naitongdi choyakari ketale presidentni bisingtei